nashaka gusoma ijambo ry'Imana mbere yuko dusengera hamwe mu muhanuzi Yesaya mu gice cya 48 duhereye ku murongo wa 16. Yesaya 48 umurongo wa 16. Nimwigire hafi mwumve ibi, uhereye mu itanguriro ntaho navugiye mu mpisho, uhereye aho byabereyeho nariho, kandi none uhoraho Imana antumanye na mpwemu wiwe, uku nikoraho umucunguzi wawe uwera w'Abisirayeli agize ati, ni jewe uhoraho Imana yawe nkwigisha ibikugirira ikimazi, ngo ibikuzanira agakiza mu gifaransa, nkakurongorera mu nzira ukwiye gucamwo. Iyo uba warumviye ibyagezwe byanje, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, kandi ukugoroka kwawe kuba kwarabaye nk'imipfunda ikiyaga, kandi urubyaro rwawe rwobaye nk'umusenyi, n'abava mu nda yawe bobaye nk'umuhekeheke wawo. Izina ryawe ntiryorandutse canke ngo rizimangane imbere yanje. Gushika hano iri jambo ryera kandi ry'igiciro ry'Imana turashobora gusa kwemeza kandi turashobora kuvuga yuko Imana yacu ntiyavuze yinyegeza, iratuvugisha imbere imbona nkubone, ituvugisha nk'uko umubyeyi avugisha abana biwe, kandi turavuga tugasubiramo kandi ko turi abana biwe, turi abantu biwe, turabo yatoranije, turi umukuku wabo wiwe yatoranije, ashaka ko tugenda ku nzira nziza kandi tukaraba tukitondera ijambo ryiwe. Ico nico cifuzo cacu no muri kino gitondo, kandi araduhamagara hano akatubwira ngo ni munyegere, ngo muze mwumvirize, ngo uhereye mu itanguriro. Kandi uyu munsi turashobora kwegera tukumviriza amajambo ayo ashaka kutubwira mu buryo bushasha. Kubw'ibyo turashaka kumuhimbaza kandi tumuhe icubahiro, hanyuma twakire mu mitima yacu. Turashaka ubu twese hamwe kumuha icubahiro, tumusenge. Turashaka guhaguruka kugira ngo tubikore. Mana yizigirwa, we waremye ijuru n'isi, wowe utuvugisha, wavugishije abahanuzi bawe, urabahamagara kugira ngo bashobore kubwira abantu bawe ibyo ushaka kubwira abantu bawe. Kandi gushika no mu minsi yacu ntiwahagaritse kuvuga, kandi n'ubu uracabandanya kuvuga, kandi ushaka kudutegura kubwo ugiye kuguseruka vuba, kandi kuvugaruka ushaka kudutegurira ubwami bwawe n'ubwiza bwawe. Turagusenga hagati muri twebwe, turi hano dukoranye, turi abantu bawe, turi nk'umukuku abo ikiganza cyawe gikirongora, o mwami. Kandi ntuvuga mu buryo bw'uko tutashobora gutahura, ariko uvuga mu buryo butahuritse, gutanga ubuntu bwawe kuri jewe no kuri twebwe twese, kugira ngo dushobore kwakira ijambo ryawe mu mitima yacu, turyemere. Wavuze mu buryo bw'igitangaza ejo ku mugoroba, watweretse mu ijambo ryawe ibyo bizoshika, ibyo bintu bitegerezwa gusoza ku iherezo. Wabivuze imbere y'igihe, kandi turagushima ko dushobora kwemera ibyo bintu, hanyuma tukamenya yuko nta jambo na rimwe rizosigara ridasohoje, ariko byose bizosohoza. Ibintu byose akanwa kawe kera kavuze guhera ku ntango gushikana muhe byose bidashira. Kandi ayo majambo afite agaciro muri kino gitondo, aho dushobora kwegera tukakwegera wewe kandi tukumviriza. Twaje si kugira ngo twumvirize umuntu, ariko ni kugira ngo tukumvirize wewe, twumvirize ijambo ryawe, hanyuma tuguhe dusenge izina ryawe ryera, ubane natwe mwami igeza kumva ijambo ryawe. Turabigusaba mu izina ryera rya Yesu, amen. Amen.
turicara, birashoboka yuko tworimba izindi ndirimbo z'Kenya turi kumwe. Mukuru w'abaririmbyi muri kino gitondo si hari, misi yose wari mwiza, hamwe umunsi wari mwiza na Yesu gusumba uheruka. Chaque jour vécu avec Jésus est plus beau que le précédent. Umunsi wose tubayemo na Yesu wari mwiza gusumba wagiye. Ndamukunda birushiriza. Jésus me conduit et est avec moi. Je vis pour son honneur. Chaque jour vécu avec Jésus est plus beau que le précédent. Ibyo turabyizera n'imitima yacu yose, duhejeje kubyumva kubibona, kandi igice kinini twarabibayemo yuko uyu ni wo munsi uwo abahanuzi n'intumwa n'umwami wacu bavuze. Uyu iki ni cyo gihe, igihe dukoresheje ijambo ngo umunsi, ntituba turi ko turavuga amasaha 28. Mbere umuhanuzi Yesaya canke na Paulo arabyandika mu Bikorino akavuga ngo uyu ni wo munsi w'agakiza wukirizwamwo, ngo uyu ni umunsi wo kwemererwamo. Iyo turirimbye ngo uyu ni wo munsi uwo umwami yadukoreye, ibyo rero turabiririmba, tukabirimba iminsi yose, igihe umwami abidushize mu mutima hose, tutiyumvira ku masaha 28. Ntitwo twimvira ku masaha 28 iyo tuvuga umunsi. Abahanuzi bose n'intumwa, abahanuzi benshi baravuze, bashaka kubona uyu munsi na kino gihe, ariko baratubanzirije, baragenda batabubonye. Imana yatugiriye ubuntu muri runo runganwe, yadushizaho kugira ngo ubu dushobore kumenya umunsi wo kugenderwamo n'Imana yacu, hanyuma uko nyene tukagira umugabane ku bintu byose Imana ikora. Guhera ku ntango, igihe numva mwenda tabuna mu myaka ya 55, hari icifuzo cyaduga muri jewe cyo gukorera Imana, cyo kugira umwinyimerezo n'Imana, cyo guhura n'Imana, nkagarara imbere yayo n'ibyo nigisha n'ibyo mvuga, atari jewe gusa, ariko hamwe n'abantu bose bumvirije ijambo ry'Imana. Kandi turabona yuko igihe kigenda kija ku iherezo ryacu mu myaka ya nyuma, na cyane cyane igihe umwaka wa 87 warushitse, wa 77 warugiye gushika. Naravuga ngo uwo mwaka uzoshika kandi urengane atakintu kimwe kibaye mu bintu abantu bari biteze, nibyo bavuga ko bizohava bishika. Hanyuma nasunikwa na mpwemu w'Imana, nategereje kubikora hamwe n'umwaka n'ubu nawo turimwo, uyu mwaka uhari wa 84. Ariko mu byizere sinzigera na rimwe nsubira guhera ubu kwandika yuko umwaka uzotangura kandi ungusure urengane atakintu kimwe kibaye. Umwanya kanaka tuba turiko turegereza iherezo ry'ibihe. Mu mwanya urabonekana ugasanga birashitse, guhera ubu sizosubira kubahuka gushinga ibihe, ariko n'ubwo buryo nyene sinshaka no kwandika yuko umwaka uzoza ngo n'undi ngurenge, ahubwo nk'igihushane ndemezwa
yuko turi hafi cyane y'ikintu Imana mu bantu bayo mu bwoko bwayo ishaka gukora, kubera yuko yarabisezeranije. Ni kubw'iyo mpamvu ducamo ibyo bigeragezo byose. Nicyo gituma ibyo bintu byose bitegerezwa kuba igitsitaza, biradushikira, ariko ntidushaka kuvuga tugira ibyo twiha, reka tubivuge mu kwizera. Ibitsitaza ibyo umugwanizi ashira ku nzira yacu ntibiri ngaho kugira ngo tubitsite ariko tugwe hasi, ariko ni kugira ngo dushobore kubirengana, tubineshe, hanyuma nk'abanesheje hariya hakurya duzoshobore hakurya hamwe n'umwami wacu dushobore kubandanya inzira yacu tumufitiye icyizere, kandi tube abashima tubandanya twakira ibyo ashaka kutubwira. Twebwe ntitugenewe, ntitwashiriweho guhagararira imbere y'igitsitaza, twashiriweho kukirengana bice ku bushobozi bw'Imana, hanyuma tukabandanya kugenda inzira yacu tujanye n'Imana. Ibigeragezo gushika ku herezo bizodushikira, nta n'umwe akeneye kubisaba no gusaba ngo azigamwe ku bigeragezo. Ibyo siko bimeze. Igihe turabye tuganga amaso ku by'Imana yakoze, ku by'Imana yavuze, hanyuma tuja twihata kugira ngo tugire umugabane mu byo iriko irakora. Aho rero tuba dufise ikintu nyamukuru, ico dutegerezwa kwitondera cyane, tukaraba cyane, hama ibisigaye kubw'ubuntu bw'Imana tuzobinesha, hanyuma tubisige inyuma yacu. Kenshi byakunzwe kuvugwa ngo mu mwanya umwe ntushobora guhagarara ngo hama ngo ugende, mu mwanya umwe ntushobora kuraba inyuma hanyuma ngo ushikire ngo urabe intego y'imbere y'amaso yacu. Utegerezwa ugahitamo ibyo ushaka. Umuntu ashaka kuraba inyuma arashaka kubikora, ariko ntategerezwa gutangara igihe nk'awa mugore wa Loti ubwo nyine yaciye asanga agumye ahagaze, ibirenge ntibyari bigishobora kubandanya ngo bigende. Ukutizera niko kutuma uraba inyuma. Ukwizera nta kintu, ukwizera ko kuraduga, kuraba amaso, kuraba Yesu Kristo umwami wacu, hanyuma uwo niwe ashoboye kudutwara imbere, kutwegeza imbere, hanyuma akadufasha, akaturengesha ibigeragezo byose tukabirengana. Kenshi byaravuzwe ngo ahantu tutakibona inzira, ahantu byose biba bifunganye, aho niho ashobora guca inzira. Kandi mbere no mu kiyaga gitukura, Abisirayeli bari bahagaze aho, nta nkeka amavi yarashinda agashitsi, hanyuma umwami agendera imbere yabo arabatangurira. Si Mose yaciye inzira, Mose gusa yadugije ikiganza ciwe n'inkoni, ariko ni Uhoraho Imana niyo yaciyemwo inzira. Ni nako nk'uko nyine komeze ubu hamwe natwe turemera ijambo ry'Imana, dufata ijambo ry'Imana nk'inkota ya mwemu, hanyuma tukizera ibyo umwami yadusezeranije, hanyuma tugirira icyizere yuko azobisohoza. Umwami ashimigwe ibigeragezo byose, ashimigwe inzira zose zimbitse, umwami ashimigwe ibintu byose byabayeho byo kudatahurika. Ibyanditswe byera biratwigisha ngo mushimire Imana mu bintu byose kandi mu bihe byose. Mbega turashaka gukora ibintu nk'ibyo? Mbega ndashaka kubikora? Mbega urashaka kubikora? Kubivuga mu ntamatama turashaka kubikora, n'Abisirayeli bashaka kubikora uko, ariko hamwe no kuvugira mu matamatama dushobora kujana n'Imana. Ibyanditswe byose muri Bibiliya, kwidodoma mu matamatama, ibyanditswe muri Bibiliya birafise impamvu yo kubaho nk'uko nyene. Igihe dusoma ibyanditswe tukavuga ngo mwami uratubona, urabona ingene tumeze,
twe ubwacu ntidushobora kubikora, ariko udufashe ngo dushyire ijambo ryawe mu ngiro, hanyuma tugushimire mu bihe byose kandi ku bintu byose. Aho nyine niho mbere igihe duce no mu biragezo no mu bitsitaza n'ibihe bigoye bicimize kuko tugashimira Imana, kuko iyo irazi icyo ineza bishobora kutuzanira, kandi umwana wese w'Imana azoshingira ko byose bizomuzanira neza. Niko birivuga ngo abakunda Imana bose handitse ngo byose, hari abavuga ngo ibyo ntibishoboka. Ibyanditswe byera bitubwiye hano mu Baroma 8 neza, bibonekana neza, bibonekana kandi ni by'ukuri ngo ibintu byose bigirira neza abantu bakunda Imana. Ni byose. Jewe rero sinshaka yuko umwe yubahuka ngo aze kurwanya ijambo ry'Imana, kuko bimeze nk'uko bisigura yuko turiko turagira ukugarariza mu mitima yacu ku by'Imana yavuze, turiko turagarariza ku by'Imana yavuze. Ariko igihe tutabaye kubikora kurwanya Imana, aho rero kiba ari igihe cyo kuza kumukiza, tukavuga ati mukiza mbabarira, kuko jewe nidoze ku byanshikiye hamwe n'abantu, hamwe n'ibinkikije, hamwe n'ibyo mbayemwo, mfasha Mwami. Aho rero ntitukeneye kubibwira wundi muntu, ibyo urashobora kubigumya wowe ku bwawe, ariko mu ijwi riciye bugufi ukavuga uti Mwami, ntibyari ibyo ndiko ndacamwo, byari ikibazo. Urashobora kubivuga mu ijwi riciye bugufi kandi ukabyigumizako, ariko ukabwira Umwami ati Mwami, ni jewe ndi ingorane yanje bwite, si ibyo nariko ndacamwo, si ibigeragezo nariko ndacamwo. Ibintu byose byari ibikikije gusa, ariko jewe ubwanje ni je kibazo canje bwite. Ikibazo canje ni jewe nyene, kubera yuko sindi aho ntegerezwa kuba. Aho niho ibintu byose bice bitangura guhinduka, kuko Imana ishaka yuko dufashwa. Imana ishaka biciye mu bigeragezo kukugira we unesha, kukugira umuntu ashobora guhimbaza ubushobozi bwiwe akamuzanira icubahiro, kubera ko yabibayemwo mu bigeragezo. N'uyu munsi naho turashimira kandi turaramutsa, turifuriza ikaze bose. Naramukije muri data ejo hahise, muri data na Strauss, turabaramutsa kandi turabifuriza ikaze, tubifuriza umugisha mwinshi w'Imana. Turashaka biciye ku mahigwe tuguhe n'intasho kuri bene data bose n'abashiki bacu bo muri kiriya gice c'Ubudagi. Turashaka kwinjira mu jambo ry'Imana. Dutangure na Yesaya agace ka mbere k'umurongo wa 14, hanyuma twasomewe guhera kuri 16. Hano haravugwa ngo 14, Yesaya 48:14, mwese nimukorane mwumve. Aho bitubishize mu ngiro tugakurikira ngo mwese nimukorane mwumve. Mbega ni kangahe twakunze gukoresha iryo jambo byanditswe ahantu hose, byanditswe mu byahishuriwe Yohana, yuko ngo ufise amatwi niyumvirize ico mwemu ashaka kubwira ishengero. Dore ku murongo wa 15 rero hano aravuga ngo ni jewe nyene nabivuze mbere, naramuhamagaye ndamuzanye kandi urugendo rwiwe ruzogira amahirwe. Nimwigire hafi mwumve ibi, uhereye mu itanguriro ntaho navugiye mu mpisho. Uhereye aho byabereyeho nariho, kandi noneho Uhoraho Imana antumanye na mwemu wiwe. Sinshaka gusoma ibintu byose byasomwe, ariko twabonye ibyo tubwirwa hano ngo
umurongo wa 18, iyo uba warumviye ibyagezwe byanje uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, kandi ukugoroka kwawe kuba kwarabaye nk'imipfunda y'ikiyaga. Birakwiye ko habaho amahirwe ashoboka twebwe nk'abantu b'Imana tukagira amahoro y'Imana, hanyuma tugashobora kuyatwara ahantu hose aho tugiye. Bisigurwa ngo muri buri nzu yose twinjiyemwo tugashobora kuvuga nk'uko umwami nyine yabitegetse ngo amahoro abane namwe. Ariko birakwiye ko kwanza ayo mahoro abanza kubana natwe nimba dushaka kuyaha abandi. Hahiriwe cyangwa ngo hahezagiwe abo bantu babonye amahoro hamwe n'Imana biciye mu kwizera umwami wacu Yesu Kristo, hanyuma bagatwara ayo mahoro bakayajyana nabo bakagenda ahantu hose bagiye. Nashaka mu ijambo ry'Imana gusoma ibyanditswe bibiri, mvuge ubwa mbere turasoma muri Korinto ba mbere igice cya 3 umurongo w'8 n'uw'9 n'igice cya 4 muri Korinto ba mbere 4. Nshaka kubivuga mbere ko tubisoma, buri turasoma muri Korinto ba mbere 3 dore ku murongo w'8 n'uw'9. Uzitera n'uzivomera ni bamwe, mu Gifaransa ngo barangana. Abikorinto ba mbere 3:8. Ariko umuntu wese azogererwa nk'uko yakoze igikorwa ciwe. Kuko Imana ariyo dukorana, namwe muri ndimiro y'Imana, muri inzu yubakwa n'Imana. Hano bijanye na cyane hano y'uno murongo w'9 ngo kuko Imana ngo mu Gifaransa ngo dukorana n'Imana, kandi ngo muri ndimiro y'Imana, muri inzu yubakwa n'Imana. Mu bwami bw'Imana hari ikintu kiza, mu bwami bw'Imana hari ikintu kiba, hari ikintu gikoreka. Hariho umurima utegerezwa kurimwa, hariho ikibuga gitegerezwa gutegurwa, amahwa n'ibishaka bitegerezwa gukurwaho kugira ngo imbuto ntihave inigirwamwe muri ivyo, nk'uko umwami yabivuga mu migani yaca. Birakwiye ko hariho ikintu gishika kigaseruka. Ego ni umurima w'Imana, ngo dukorana n'Imana, mwe muri ndimiro y'Imana, muri inyubakwa y'Imana, inzu yubakwa n'Imana. Are turashaka kuja muri Petero wa mbere 2 ngo mwebwe nk'amabuye mazima mwubakwa kugira ngo mugire inzu yo mu buryo bw'imwemu, nk'uko muri Yuda 20 bavuga ngo mwebwe bakundwa ngo mwiyubake mwebwe ubwanyu ku kwizera kwanyu kwera, kandi musengere muri mwemu, nk'uko na Paulo yabivuga mu byete byiwe. Bikono ba mbere 4 umurongo wa mbere haravuga ku murongo wa mbere, abikono ba mbere 4 umurongo wa mbere, umuntu natwiyumvire yuko turabasuku ba Kristo n'ababwiriza b'amabanga y'Imana. Kandi ababwirizwa baba bagomba ko baboneka arabizigirwa. Kandi iri jambo ribwirwa abantu bagenewe kuvuga ijambo, bakavuga bakerekana umugambi w'Imana wose, aho muri aho amabanga y'Imana arimo ngaho nyene. Abo nyene rero abo bantu nibo habisabwe yuko bategerezwa kuba arabizigirwa. Kandi hamwe n'ivyavuzwe ejo ku mugoroba nashaka kubandanya, nubwo bija mu yandi merekezo gatonyi bitandukanye hagati mu nkuru y'abantu y'akahise k'abantu. Imana ikoramwo umugambi w'agakiza, inkuru y'agakiza. Igihe dutanguriye ku rupapuro rwa mbere rwa Bibiliya, hanyuma tugatangura ku ntango, aho turabonayo Abeli, tukabonamwo Enoke, tukabonamwo ba Nowa. Mw'iyo myaka 2000 ya mbere yatanguye, bari abantu mu buryo budasanzwe
baraserutse kandi ntibishobora kwankwa, barasohotse kandi Imana biciye kuri abo yakoze umugambi, yakoze inkuru y'agakiza. Ku bw'ibyo nashaka gusoma mu Baheburayo igice cya 11. Hano turabwirwa Abeli, tukabwirwa na Enoki, turabwirwa ikintu kidasanzwe. Kandi rero tukavuga ukwizera kwa Bibiliya. Ejo naho ibijyanye n'ukuri, ukwizera kuri kwa Bibiliya ni uguhishurirwa Imana itanga, si uguhishurirwa gusa, ariko ni uguhishurirwa ijambo no guhishurirwa ukugomba kw'Imana. Uyu munsi turumva kenshi havugwa ngo mbego ukwizera ngo guhishurirwa. Hanyuma igihe twitegereje tugashaka kuraba ibintu mu idonido ryabyo, mbega uko guhishurirwa kugenda hehe? Reka ngo ndabyumvirize, umva nta kintu kimwe gisohoka na kimwe gishika, bamuhasubiramo gusa ngo gukwizera ngo guhishurirwa. Guhishurirwa ni ukuhe? Imana si Imana y'amajambo gusa, kandi ukwizera si jambo gusa. Ukwizera gushingira mu Mana, kandi kugashingira mu ijambo iryo umuntu yamaze kumviriza, hanyuma kukaca kuruhukira mu masezerano ayo twahawe. Aho rero ukwizera kuba gucitse uguhishurirwa kuzima, uguhishurirwa Imana itanga, ugahishurirwa ijambo ryayo, ibyo wahawe wewe nandi nibyo nahawe. Mbega twabitahuye? Ukwizera si gusa ngo ukwizera ngo guhishurirwa ngo nivyo gusa ngo nikindi kintu, oya. Ukwizera no guhishurirwa, ugahishurirwa ukugomba kw'Imana, ugahishurirwa n'ijambo ry'Imana. Mu Baheburayo 11 aha ku murongo wa 4 no wa 5 turasoma ngo ukwizera niko kwatumye Abeli aha Imana ikimazi kiruta ica Kayini, niko kwamuhesheje gushingirwa intahe ko ari umugororotsi, hamwe Imana yashingira intahe amashikanwa yiwe yuko ari meza. Kandi niko kwatumye nanone akivuga naho yapfuye. Reka tugume ngaha gato. Biciye kuri uko kwizera aracavuga nubwo yapfuye. Mbega avuga iki rero hano? Ambwira iki jewe nawe? Atubwira iki? Mbega hano arikashimika kwiki hano? Kera nta Bibiliya yari yanditse yari ihari. Kera nta Mose yari bwaze, nta Aburahamu yari bwabeho, Noa yaraje kuvuka, ariko Bibiliya nayo ntiyari bwabeho. Ariko nubwo bimeze nk'uko, ukwizera ko kwari guhari, uguhishurirwa ko kwari guhari, inyishu y'Imana yo yabihari. Hariho abantu abizera Imana, abantu abo ijambo ryayo bashobora kurishikira, abo Imana ishobora kuvugisha, abantu bagira ugufatanya n'Imana kuko bari bashiriweho kuba igishinga ntahe, ugutanga igishinga ntahe c'Imana hano ku isi. Hariho abantu bareka inyigisho zabo bwite n'ibishinga ntahe byabo bwite, mbere bagasiga n'ubuzima bwabo nkuru y'ubuzima bwabo. Ariko hariho abantu atakintu kimwe cabo bwite bashaka kureka nk'iragi, ariko bakaza bagakorakora ku vy'Imana yabahaye, bikaba imigisha kandi bikaba iciza ku bandi. Kuri Enoki turasoma ku murongo 5 ngo ukwizera niko kwatumye Henoki ajanwa mu ijuru ngo ntabone urupfu, kandi ntiyaboneka kuko Imana yamujanye, kuko yashingiwe intahe atarajanwa yuko yahimbaye Imana. Ariko bakundwa, nimba by'ukuri twiteguriye kuzamurwa kujanwa mu ijuru,
kugira ibineza neza kujyanye n'ijamurwa ibyo ntibihagije. Dutegerezwa nk'uko kwa Enoke uwagira indwi uvuye kuri Adamu, dutegerezwa kuba dufise ugushingirwa intahe yuko duhimbara Imana. Bitameze nk'uko ni iby'ubusa, ni iby'ubusa ko turindiriye kuzamurwa. Ego reka dufate ibyo nyine tubigumye. Ukwizera no guhishurirwa, ugahishurirwa ukugomba kw'Imana neza nk'uko ijambo ry'Imana riri, iryo wahishuriwe wewe nanje biciye kuri Mpwemu Yera mu mutima wawe no mu mutima wanje ukarishurirwa. Rero nimba twabaye abana b'Imana, rero ni ikintu, ni kubw'impamvu neza itumbereye, ni kugira ngo tuninahaze dushimagize ubwiza bw'ubuntu bwayo ubwo yaduhereye mu wakunda. Abanyefeso wa mbere 5:6. Kandi twatahuye ko amadini yubaka amashengero yabo bwite, hanyuma rimwe muri iryo akadema akazana ubwoko bwayo nyine. Umwami ntiyaje kugira ngo abyare abana kanaka mu madini cyangwa ngo ahamagare abana b'amadini, ariko yashatse guhamagara abana b'Imana abaze babeho, hanyuma abyare abana b'Imana. Hanyuma Bibiliya irabyigisha mu butumwa bwiza bwa Yohana mu gice cya mbere ngo abo bose bamwizera, abamwakiriye yabahaye ububasha canke ubushobozi bwo gucika abana b'Imana. Si gusa ukuba uri umunyamuryango w'ishengero, si kuba uri umunywanyi wifatanya n'umugwi usa naho umenga wubaha Imana, ariko bijanye no kuba ukavuka biciye kuri Mpwemu Yera, ukavukira mu bwami bw'Imana. Aho rero ntituba twananiwe canke ngo tube dufite ibyo tubura mu madini yose. Turabona yuko barananirwa, si kubibona gusa, ariko no muri twebwe natwe ubwacu turashobora kubona ibintu tubura. Turabona ko bamwe ngo ni abametodiste, abandi ngo ni ababatiste, hariho nk'imigwi 300, kandi ntibigera bashimika kuko atagushimika kuba umuntu ari umwana w'Imana by'ukuri. Ikintu kivamwo nibyo umuhanuzi yaca avuga ngo bavyaye abana b'ibivyagwa. Osea 5:7. Abana bari ngaho, abana mu madini no mu ayo mashingiro barimo n'abana, ariko mbega abana b'Imana bo bari hehe? Abo ku iherezo ry'igihe c'ubuntu nk'abahungu n'abakobwa b'Imana bategerezwa kugaragazwa bagahishurwa. Muri abo biciye kuri abo umwami wenyine ubwiwe azoherahereza umugambi hamwe nabo, azohereza umugambi wiwe w'agakiza. Iyo twitegereje ivyanditswe vyera, aho rero igihe ca mbere ca Adamu gushika kuri Nowa, turabona mu buryo budasanzwe bariya abagabo batatu hariya barabonekana. Si kugira ngo mbwe ngo ni abantu batatu badasanzwe. Mbega ni kubera iki mu byanditswe vyera baguma bavugwa? Ico nico kibazo. Kera hariho abantu batavugwa mu byanditswe vyera, ariko hariho n'abantu bizeye Imana, kandi abizera Imana abo nibo bari babereye kwandikwa muri kino gitabo nk'abo kuma twibuka. Bari abantu abo amazina yabo yari yanditse mu gitabo c'Imana, kandi Imana yo yari izi yuko bazovyizera, ko bazokwemera ijambo ryayo ko ari ry'ukuri. Hariho Abeli, nta n'umwe yamubwiye ubutumwa, nta n'umwe yamwigishije, ariko yarafise ukwizera, yahimbara Imana, kandi ukwizera koza kuvuye mu ijambo ry'Imana. Umuntu uwo Imana itavugishije ntashobora kwizera, ariko umuntu wese uw'Imana ivugishije
nta kindi kintu yogira, ntashobora kubandanya ngo abandanye mu kutiza no mu gukekeranya. Niba biciye ku ijambo ry'Imana bibyura ukwizera mu mitima yacu n'icizere cyangwa kwizigira, ni urubuto rw'Imana ruba ruserutse. Uko niko tubona yuko Abeli yari afise uguhishurirwa, yari afise ukwizera, yari azi icyo Imana yamusaba, kandi yazanye ikimazi, Imana nayo iracemera, Imana irabyemeza. Niyo mpamvu byanditswe byera haranditse yuko imbere yuko azamurwa aja mu ijuru, turavuga Enoki, mbere ko aja mu ijuru, ajanwa mu ijuru, yashingiwe intahe ko ahimbara Imana. Imana ishinga intahe igaragara mu kwishura no mu kwemera ikimazi icyo yari yazanye mu buntu. Nicyo gituma kuri Abeli gushika kwerezo y'ubuzima bwiwe kwaba ari ukwemezwa kw'Imana, yaronse inyishu y'Imana. Ntiyaronse amajambo gusa, ibintu by'amajambo gusa, yarabona ibiba, yashobora kubandanya inzira yiwe. Bakundwa, birakwiye yuko dushika kw'ico gihagararo, aho inyuma yuko tumaze kumva ijambo ry'isezerano tugashobora kwakira inyishu y'Imana. Biciye muri iyo turamenya yuko turahimbara Imana. Umurongo wa kabiri uraba Aburahamu na Isaka na Yakobo. Icyo ni igihe gikurikira. Iyo turabye uko Bibiliya itondeka ibintu, ni ngene ibintu byerekwa by'abantu, tubona ko ni nkaho umenga ni umurongo utukura, umugozi utukura urandanya uva mu runganwe uja mu rundi runganwe, bikora inkuru y'agakiza. Ninde yari Nahor? Yarafise abahungu, umwe muri bo, umwe mu bana mukuru, umwe yari Aburahamu, abandi bagumye iyo bari canke bahagaze mu nzira. Ariko Imana yasohokanye na Aburahamu, irabandanyijana nawe kubera yuko yari ifise icyo igamije gukorana nawe. Kandi kwino saha nashaka mwana makoraniro kwerekana ikintu mu buryo bugaragara. Inkuru yose yakahise y'agakiza n'abantu bose b'Imana guhera ku ntango, umwe yari yamaze gutegura aho kuvugira uwundi azovugira, atako bicagagura guhera ku ntango gushika ku iherezo. Ibintu byaragenda kandi birabandanya gushikaho ubuhanuzi bw'isezerano rya kera gusohoza mu isezerano rishasha, bugasohoza mu isezerano rishasha. Hanyuma ubutumwa bwiza bune, amavanjiri ane akandikwa, ibyakozwe n'umwe bikandikwa, kuko habaye abantu b'Imana bari bahari ko bigisha ibyategetse kuvuga nk'ubutumwa bwiza. Uko niko ishingiro ryatanguye, niko ryatanguye. Hanyuma inyuma y'uko ishingiro ryatanguye, aho ishingiro ryaserukira, rero ivyete byose byaciye byandikirwa abantu batandukanye n'amashingiro atandukanye. Ni nk'umurongo utukura uwo ushobora gukurikirana ahantu hose. Turabona abo bantu, abo Imana yashobora gukorana nabo umugambi w'agakiza, inkuru y'agakiza. Mu itanguriro 11:24 haranditse ngo Nahori amaze imyaka 29 abyara Tera. Nahori amaze kubyara Tera amara imyaka 119 ayibyaramwo nk'abahungu n'abakobwa. Tera amaze imyaka 70 abyara Aburahamu na Nahori na Harani.
tubandanije gusoma turashobora kubona ingene inkuru y'agakiza yabandanya neza mu gice cya 12 cyo gitanguriro. Turabona kuri jambo rivuga ngo uhoraho abarira Aburahamu. Haleluya, Imana ihimbazwe. Abandi babiri hajya Nahori ntagisubira kuvugwa na Tahani. Imana yari ibizi Nahori na Harani. Imana yari izi uzokwemera ijambo ryiwe. Imana yari izi uzogendera mu nzira ziwe. Abandi abo nibo yaca abwira ijambo akakorana nabo umugambi w'agakiza. Tubandanye gusoma muri kino gice. Imana yamye mu buryo bushasha itanga amasezerano hanyuma ikayasohoza kuri Aburahamu, ikamubwira mu itanguriro 15, itanguriro 15 umurongo wa 13, uhoraho abarira Aburahamu atumenye neza yuko urubyaro rwawe ruzoba inyambukira mu gihugu kitari cabo, kandi bazokorera bene co nabo bazobagirira nabi imyaka 400 ngo bazobahahaza. Twese turazi iyi nkuru. Igihe cyari gisohoje, Imana yiyumviriye ku ijambo ryayo, yiyumvira ku masezerano yayo, yiyumvira no ku bantu bayo, kuko abantu bari babohanye n'isezerano yari yaratanze. Amasezerano y'Imana ntatandukana n'abantu bayo, abohanye n'abantu bayo. Ni amen. Kumbure Imana yoshobora kubabaza mwemeze ivyo mu mitima yanyu, nimwiyumvire gatonye kuri ivyo bintu. Kandi ivyavuzwe muri ijambo, reka ndabisubiremwo mu izina ry'umwami. Abantu b'Imana ntibatandukanywa, sabo gutandukanywa n'amasezerano y'Imana, kuko amasezerano y'Imana abwirwa abantu b'Imana, hanyuma n'ibyo yasezeranije azobisohoza nta nkeka. Mbega murabona neza ibyo ari byo bijanye no kwizera, no kwizera muri jewe canke muri wewe bicika ibintu by'ukuri by'Imana. Birakwiye yuko bitegerezwa kuva mu mutwe bikashika mu mutima, bikamanuka mu mutima. Aho ukwizera kuca gushika uguhishurirwa ijambo ry'Imana no guhishurirwa kugomba kw'Imana biciye kuri mwe mu yera. Haleluya, hahimbazwe Imana yacu. Umuntu naco bivuze uwo twohura nawe ku nzira, iyo tubajije mbega urizera, mbega murizera, aravuga ati ego ndizera. Umuntu wese arizera, ariko umuntu wese yizera ibyo ashaka canke ibyo yabwiwe n'ibyo yabwiwe. Abantu b'Imana bo bafata ibintu nka nkama. Ubu rero dushitse mu gace ako tutegerezwa kumenya ibyo bintu byose. Si kubimenya gusa, ahubwo bitegerezwa gucika ibintu by'ukuri by'Imana mu buzima bwacu. Kwizera ni uguhishurirwa kw'Imana, ugahishurirwa ijambo hamwe no kugomba kw'Imana kuri we no kubamukomokako, bigashigwa hamwe no kumvira mu buryo bwuzuye kubw'ijambo. Mu bwo buryo nyene uko ryasohotse riva mu kanwa k'Imana, dutegerezwa kwishira mw'ico gihagararo, tugatahura yuko ukwizera mu bantu b'Imana ukwaje biciye ku ijambo ry'Imana no mu masezerano y'Imana, hanyuma muri jewe no muri wewe byacitse uguhishurirwa Imana itanga. Uko
ni ukwizera gutegerezwa kugenda neza ikiganza mu kindi hamwe no kumvira. Narabivuze haheze igihe gitonyi hano yuko ukwizera gutegerezwa kuronka ubuzima, gutegerezwa kugira amaguru, kukagira ibiganza. Hanyuma ukwizera gutegerezwa kuba gushobora kunyiganyiga. Hanyuma nk'ingingo zitandukanye za Kristo ntidushukuma dusabagiye ibubamfu n'iburyo, ariko umubiri wa Kristo utegereza kuronka ubuzima, hanyuma ukaba umubiri muzima uwo ingingo zifatanye mu mubiri umwe bifatanye neza, nk'uko Ezekiel yabivuze ku bijyanye n'inzu ya Isirayeli muri Ezekiel 37. hanyuma tugashobora tugahagarara ku maguru yo kwizera turi nk'umubiri w'umwami neza, turi munsi y'umutwe Yesu Kristo, kugira ngo dushobore guhagarara ku ruhande rw'iwe by'ukuri, nawe agashobora gukora ibyo yagambiriye gukora. Igihe cyari gishitse, ibyo Imana yasezeranije byarasohoje, hanyuma ntiyarindirije ugusohoza. Uko niko bizomera n'ubu naho ku iherezo ry'igihe. Imana irafise abantu bashobora kwitega, batazanye Ishimayeli kugira ngo bagire ikintu bemeza, ariko bonyine ubwabo abisezerano bategerezwa kurindira ugusohoza kw'isezerano. Uko niko umugisha w'Imana uzoruhukira kuri bo. Bariya abantu batatu dufise mu gice cya mbere icyo twavuze, babiri muri abo tuje kubaraba mu idonido ryabo mu Baheburayo 11 twabisomye. Ku muntu wa gatatu nashaka gusoma muri Petero wa mbere kabiri, Petero wa kabiri kabiri umurongo wa 5. Hano haranditse, s'il n'a pas épargné l'ancien monde, mais s'il a sauvé, oui, kandi kwitagiriye ikigongwe isi ya kera, ariko igakiza Nowa umwigisha w'ibyo kugororoka, hamwe n'abandi ndwi, aho yazana umwuzure ku isi y'abatayubaha. Mbega byari biki? Nowa nk'umuntu w'Imana yaraziganijwe hamwe n'abizeye ubutumwa bwiwe, yinjiye mu bwato, hama Imana biciye ku kumvira mu kwizera k'uwo muntu kera yabiciye urubanza ku isi ya kera. Ariko twavuga ngo ariko ngo Nowa ngo arafise idosiye ifise icyo yagirizwa. Reka ndababwira ikintu, Imana yatunganije amakosa yose. Mbega byere byakoze kuri inde? Suwo yiyambuye, ariko ni Shamu na cyane umwana wiwe Kanani niwe byakoze ko, kuko uwo yatwenze yuko se wiwe yarameze nk'uko. Ntimwihende, ntushobora gucokora Imana. Abantu b'Imana ntibari ngaho kugira ngo babambure uduhuzu ubone ubwambure bwabo. Abantu b'Imana bari ngaho kugira ngo bice kanwa kabo twumve ijambo ry'Imana, dushobore kumva Imana ivuga mu kanwa kabo, hanyuma tukamenya ko ntiyari umuntu, ariko igikorwa cawe bijanye no kuba nitwebwe twese bashaka guhagarara imbere yawe umunsi umwe. Nimba yoba yari umuntu, hano twashobora kwerekana gahunda ya Mentor Branham, tukerekana gahunda ya Mentor Frank n'indi gahunda y'undi muri data. Oya, sivye mu bisanzwe bijanye no kuba Imana yakira ibintu byose yemerewe. Hanyuma ibyo mbikana kuri twebwe twese. Imana hagati mu nkuru y'agakiza mu bantu yakoze inkuru y'agakiza.
turabona igice cya mbere cyo mu isezerano rishasha turabona neza ko umwami ku ntango y'isezerano rishasha yasohoje isezerano rya kera. Yasohoje isezerano rya kera. Birakwiye yuko dusoma neza umurongo Matayo 1:16 na 17. Yakobo yabyaye Yosefu umugabo wa Mariya nyina wa Yesu yitwa Kristo. Buri harabandanya nuko basekuruza bose guhera kuri Aburahamu gushitsa kuri Dawidi ni 14 n'urunganwe rugira 14 kandi guhera kuri Dawidi gushitsa ku gihe cyo kwambukanwa ibaburano ni 14 kandi guhera ku gihe cyo kwambukanwa ibaburano gushitsa kuri Kristo ni 14 nyene. Ariko bavuga urunganwe mu isezerano rya kera biravugwa mu ncamake ariko bigasubizwa bigatangwa bigatondekwa. Turabona muri Matayo igice cya mbere ku murongo wa 22 ngo ibyo byose byabaye bityo ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa ko wavugishwa nawe biboneke ngo raba inkumi izotwara inda n'ibindi. Murashaka kuca mu gice cya kabiri ubwo nyene ku murongo wa 5 bati ni Betelehemu mu gihugu cy'Yudaya niko byanditswe n'umuntu yavugishwa n'Imana muri Mikaya 5. Haravuga yuko yategetswe kuja no muri Egiputa kugira ngo ibyanditswe bisohoze. Umurongo wa 15 wagumayo gushitsa Herodi amaze gutanga ngo ivyo umwami Imana yavugiye mu kanwa ko wavugishwa nawe bishike, ngo nahamagaye umwana wanje ngo ave muri Egiputa. Ku murongo wa 17 niho ivyavuzwe na Yeremiya yavugishwa n'Imana byashikiye, gwinduru yumvikana irama, amarira n'amaborogo menshi, Rakeli aririra abana biwe, yanka kwirugwa kuko batakiriho. Ahantu hose turashobora gusoma igice ku kindi gice, kandi mu butumwa bwiza amavanjiri 4 mu buryo bushasha haguma havugwa ibyo bintu, kandi aguma havugwa ngo kugira ngo hasohoze hashike ibyari byaravuzwe biciye mu muhanuzi, ibyavuzwe biciye mu muhanuzi. Yohana yaje mu bwo nyene mu buryo nyene umuhanuzi Yesaya yari yabivuze mu gice cya 40, no muri Maraki 3 umurongo wa 1. Umwami Yesu nawe yaje nk'uko ibyanditswe byari bivugwa kuri we, ubukozi bwiwe bwabaye nk'uko muri Yesaya 35 4 na 5 neza neza nk'uko byanditswe mu butumwa bwiza uko biranditswe. Hari haranditse ngo amaso y'abahumye azokuguruka, amatwi y'ibipfa amatwi azokumvirirwa, abamugaye bazosimba nk'impongo, kandi ngo ururimi rugobetse ruzovuga mu munezero. Byanditswe muri Matayo 11:5. Guhera ku ntango turashobora gusoma tukabona yuko mu buryo bufatiye ibintu byose ijambo ry'ubuhanuzi, iryo umugambi w'agakiza wavuga imbere y'igihe byarasohoza. Umugambi w'agakiza waravugwa ugasohoza, kandi ndabasaba uyu munsi, ni kubera iki Imana yaduhaye amerekezo ya gihanuzi muri kino gihe? Si kugira ngo ibyo tubice ku ruhande cyangwa ngo dusobanure ibiriko birimo ngo tubivangavange, oya, ariko ni kugira ngo mu buryo bwumvikana kandi bw'ukuri dushobore gutunga urutoki rwacu muri Bibiliya, twerekane ugusohoza kw'imirongo ya Bibiliya, tugashobora kuvuga ngo ibi byose tuza mu gihe cyacu kugira ngo hasohoze
ibyo umwami mu ijambo ryiwe yavuze. Uyu munsi njenye ko hari inyigisho itegerezwa kuzana kwigaragaza nk'amenga ngo uburyo budasanzwe, ariko bijyanye yuko twebwe nk'abana b'Imana dutegerezwa kugira ukubona tukabona ibintu neza uko biri mu mugambi, mu nama y'Imana iri kugenda ijya ku iherezo kandi itegereza guhezwa mu gihe cyacu, hanyuma tukaronka tukabona ibyo bintu neza, tukabibona neza, hanyuma tukabona ubuntu imbere y'Imana, tubo bwacu tugashigwa mu bwami bw'Imana no mu gihugu cy'Imana no mu gusohoza kw'ibyo bintu. Umuntu wese arasoma mu butumwa bwiza ikintu kanaka, agasoma mu butumwa bwiza hanyuma akacigisha ko canke agasoma ibyo Pawulo yanditse akabyigisha ko, ariko nta kintu na kimwe bavuga ko, kubera yuko ubu muri kino gihe cya nyuma cy'ubuhanuzi tubayemwo ntidukeneye inyigisho gusa, ariko turakeneye amerekezo y'ubuhanuzi, nk'uko Petero yashobora kubivuga kiriya gihe we yarazi inyigisho zose kandi yazibwira ishengero, aravuga ngo nubwo bimeze uko ngo dufise ijambo ryabwishijwe n'Imana irimurika ahijimye nk'umuco wa kaka. Mbega byari iki? Ijambo ry'ubuhanuzi ryakoze ku gice cy'ubuhanuzi kigize inama y'agakiza, hanyuma kimenyekanisha yuko mu bwo buryo nyene Imana yasohoje ibyari byaravuzwe n'abahanuzi bose. Ibyo niyo byabaye no mu gihe cyacu. Mbega byanditswe mu muhanuzi Yesaya ngo nemeza ijambo ry'umusabyi wanje, nije nkomeza ijambo ry'umusabyi wanje nkasohoza ibyo abona atumye bavuze. Yesaya 44:26. Imana nta kintu ishobora gukora kiretse igikoze bihuje n'ijambo ryayo, kandi aho naho misi yose turafise ubushizi bw'amanga n'umutekano ukwiye, nk'uko ukugomba kw'Imana biciye ku ijambo ry'Imana twabishuriwe, uko niko ntitwigishijwe n'abantu ariko twigishijwe n'Imana nyine ubwayo. Kandi iryo rero ni isezerano y'uko ibyo twaronse dukuye mu byanditswe byera ngo bose bazoba bigishijwe n'Imana. Mbega abo bose ni bande? Mbega n'abamizirima n'abahindu hamwe n'amadini yose? Oya, abantu banje, kuko inyigisho y'abantu banje ngo izova kuri jewe. Kandi Imana yaravuze, ntiyavuze mu bisokozo canke yinyegeje. Imana yavuze mu buryo bwumvikana kandi mu buryo bubonekana, kandi abantu bose bagize ubwoko bwayo bahagarara mu nyigisho ivuye mu Mana. Ubwo nyine rero tumenya twese, aho twese tuba turi ku ntebe y'ishuri y'Imana. Nta muntu n'umwe aba akeneye kwigisha uyundi canke, ariko bose bafise icyifuzo kimwe, ni ukwicara ku birenge by'umwami. Nta n'umwe akeneye kwigisha uyundi, bose bashaka kwicara ku birenge by'umwami bigishwe nawe. Murabizi iherezo ritegereza kuba risa n'intango. Ugutinya Imana hamwe no kubaha kwera imbere yiwe no kubaha ijambo ryayo bitegerezwa kuba mu buryo bushasha bigarutse mu mitima yacu. Bitameze nk'uko nta kintu kizogenda. Ugutinya Imana cyangwa kubaha Imana niyo ntango y'ubwenge. Uwo muntu adafise gutinya Imana muri we ntaba anafise n'intango y'ubwenge, ntafise n'intango y'ubwenge, kuko ugutinya Imana niyo ntango yo kugira ubwenge bw'Imana. Hamwe n'ibintu byose ashaka kuvuga, akamenya ibintu byose yavuze akigisha. Nimba tudafise gutinya Imana, aho rero dutegereza kwemera ikintu kimwe, nuko inyigisho
y'Imana ntiyacitse uguhishurirwa kw'Imana kandi si no kwizera kuzima muri twebwe, kuko bitameze nk'uko tudafise gutinya Imana, ni ukuvuga ngo twemereye Imana n'imitwe yacu, ariko imitima yacu ntiyigeze ifatwa, ntiyigeze ikogwako. Umwami azogira ishengero ahamagarira gusohoka, atandukanya by'ukuri ryavuye i Babuloni, kandi ataco rishaka kugumana naryo ku bijanye n'ibintu byose by'i Babuloni, ariko rishaka kugumanya ikintu gishasha, babaye bashasha, ibintu byose byabaye bishasha, ibintu bya kera byararengaye ku bw'ubuntu bw'Imana. Ninde umutima wiwe ashaka kuba mu ivyo bintu, mu bintu by'ukuri muri we, kandi hamwe n'imibiri n'ingingo zose z'umwami, tugashobora kugaruka ku kwizera kwa mbere, tukaza ku rukundo rwa mbere, tukagaruka ku bikorwa vya mbere, tukagaruka ku bumwe, tukagaruka ku kwemeranya, ku bumwe, gushira umutima hamwe, tukagarukanwa mu mero iyo ishingiro rya mbere ryarimwo nk'uko byaremeze ku ntaho, umutima umwe. Nindabyifuzo by'ukuri, nari ndabishaka, kandi nshaka kubabwira icyifuzo nk'ico nticoba muri twebwe kiretse Imana ishizemo kugomba muri twebwe, kandi niba yashizemo ugushaka muri twebwe, ndashaka kubabwira kandi ndabemeze, ndabahumurize, ndazi bihagije Imana n'ijambo ryayo, kugira ngo menye yuko nta na rimwe muri twebwe yoshiramwo ugushaka ikintu kanaka itarakidutegura ico kintu kitaraba tugiteguriwe. Turashobora gusa kwipfuza ico Imana yadusezeranije kandi ico yamaze kudutegurira, hanyuma arakidutegurira akashiramo ugushaka muri twebwe. Turirimba indirimbo ngo amasezerano y'Imana agumaho ntigira nyiganyiga, kubera yuko biciye ku maraso niho Yesu yashize kwimenyetso ibyo adusezerana mu ijambo. Isezerano rishasha iryo umucunguzi hamwe n'abacunguwe igorogota bakoze bitangura gukora, birinje bigatangura gukora bifatiye ku rupfu rwiwe. Uwo niwe yatanze iryo sezerano canke ngo iragi. Iyo uwaraze apfuye, ibyo yaraze bice bitangura gukora. Umwami wacu ahimbazwe. Murabizi igihe hatanzwe iragi, umuntu wese aca atangura kwishyuza ibyo yandikiwe mu iryo ragi. Kandi mbega iragi rikomeye ryahawe imbande, ryahawe abayo, ab'Imana. Abo nibo isezerano rishasha mu maraso yiwe, hamwe natwe niho yatanze iryo sezerano, iryo ragi mu maraso yiwe. Hanyuma akavuga ngo raba amaraso y'isezerano rishasha, isezerano. Hanyuma yarapfuye. Ibintu byose byanditswe mu isezerano rishasha ni ibyacu, ni byabaragwa jewe nawe. Nimba umugwanizi, umwansi abidushize ku ruhande, aho turashaka gusaba umwami ngo arungike ubutuburanire, kumbure ntifisiga ibanza hano ivyo, ariko ijambo mu Kigiriki, mu Bugiriki nararyumvise mu jambo ry'Ikigiriki, sishaka kurivuga, ariko ijambo ngo uwuhumuriza nico kimwe n'uwo shigikira canke uburanira. Mu Kidagi ntihariho ubushigikira gusa, rero ngo mu Kidagi ngo nzobarungikira ubashigikira, ubahumuriza, ubashigikira, ubafasha, ubaserukira, ububuranira umuvuka wanyu, ubaburanira, uyitwarika ibintu byanyu. Igihe mwene data yariko arasoma ngo Mwami yandungitswe na mwemu wiwe, ntiyandungitswe je nyene ariko na mwemu wiwe. Twese muri Yesaya, kugira ngo nk'abantu b'Imana mu buryo bwihuse ashobore kudufasha, ashobore kutuzanira ukugororoka. Hanyuma Yesaya 48:13 twasomye,
nimba ubushobozi bwa mpwemu yera buje kuri twebwe, aho rero nk'uko kwambikwa n'Imana mu bushobozi bwa mpwemu yera tuba dufise uwuduhumuriza, uwudushigikira, uwuduserukira, tudufise byose muri we, ibintu byose dukeneye. nk'ubwo nyine nk'uko ari umwami, ni umuherezi kandi n'umuhanuzi, kandi ni umwana w'Imana, ni umwana w'umuntu, ni umwana wa Dawidi, n'ibindi bintu byinshi. uko niko Imana biciye kuri mpwemu yera biciye kuri mpwemu yera Imana izokora mu bizera guhata gusunika Satani kugira ngo abizera baronke kugororoka, hamwe iragi n'ivyanditswe byose mu iryo ragi, ibintu byose biri mu iryo ragi, atakira kimwe gihindutse, atakira kimwe kibuze. Abatoranijwe bazobishikirizwa mu by'ukuri, kandi ndabizi yuko Imana irashobora kubikora kandi irashobora kwishura, kuko nta kundi kuntu byogenda. nk'uko atagukekeranye ko amaraso y'umucunguzi kubwo abacunguwe yaratemvye, hanyuma isezerano rishasha ririnjira ritangura gukora, uko nyene twujujwe n'Imana nta nkeka. uko nyene rero twebwe nk'abujujwe n'Imana turafise uburenganzira ibintu byose twahawe, twasigiwe mu isezerano rishasha, turafise uburenganzira bwo kubyakira. twebwe ubwacu turabona yuko igihe tubona yuko tutashikirijwe, tutaburaniwe neza nk'uko bikwiye, duhindukira uduserukira, utuburanira, hanyuma tukavuga ati mwami, mu ijambo ryawe wasezeranije ibi, ngo nzobaha ubahumuriza mwemu w'ukuri, kandi ngo nzoba muri mwebwe. kumbure kandi abasomere kugira ngo mumenye ko byanditswe uko, ngo muzomenya ko ndi muri mwebwe. Yohana 16 agace ka 2 k'umurongo. agace ka 2 k'umurongo wa 4, Yohana 16 umurongo wa 4. sinari bwababwire kuko nari nkiri kumwe namwe, bwabibabwire. none ngira ngende kuwantumye, kandi nta n'umwe muri mwebwe arushe ambaza atuja hehe. ariko kuko mbabariye ibyo, umubabaro waciye wuzura mu mitima yanyu. ariko jewe ndababwira ukuri, ikizogira ico kibamarira nuko jewe ngenda. kuko nintagenda, umwitsa mu kidagi ngo uwudushigikira canke uwutuburanira, umwitsa ntazoza kuri mwebwe, ariko ninagenda nzomubarungikira. haleluya, Imana ihimbazwe. ngo nzomubarungikira. igihe carenze, kumbure turaza kwinjira guno muhingamo ku bijanye n'ibi. ku munsi wa Pentekote umwitsa yarasutswe, uwudushigikira mpwemu yera. kandi ndababaza ikibazo, mbega mpwemu w'Imana yemereye ishengero rya mbere ikarigira irishoboye mu bintu by'ukuri, rikakira buri sezerano ry'Imana? ni ego canke ni oya? ni ego 100%. ntiyari Petero ngo yadugije ibiganza hanyuma avuga ngo ni mu ndabe? oya. intumwa zose muri bose harimo nk'ijana bari barindiriye. hanyuma haje induru, umuyaga urahuha uvuye mu ijuru, ariko bimeze nk'uko Imana yari ngaho mu gihe cya Eliya. umuyaga waraje, ariko Imana ntiyumvikanye. ariko hajyaho bose byose byari
byari bigenda bihuza umugwi wa mbere wakijijwe abari umutima umwe bahuje umutima n'inama baguma bashikamye mu isengesho bahuje umutima n'inama. Hanyuma hariho ubushobozi bw'Imana bwaje mu bizera, bwaje mu bacunguwe kugira ngo bitegeke ko isezerano ryose ricike ikintu c'ukuri, hanyuma ijambo ry'Imana ryose ryemezwe, hanyuma bakaronka ukugororoka. Ntibiba ibitandukanye no kuri twebwe. Mwene Data Branham hamwe n'ubukozi bwiwe budasanzwe, kandi ndabivuga n'umutima wose kandi ndabyemezwa, ubukozi bwiwe bugereranywa gusa n'ubukozi bw'umwami wacu wenyine. Mbere na Paulo canke na Petero ntibagize ubukozi mu idonido, ntibabugize nk'uburaho. Ufise ikibazo kuri ibyo arashobora kukimbaza, nditeguriye kubimusigurira. Ariko biciye kubwo bukozi bukomeye, yiteze arindira yuko ishengero rizoseruka nk'uko byari bimeze ku ntango. Ariko mbega byari bimeze gute? harimwo ibintu by'urujijo n'akajagari n'ibintu bitumerera nabi, nibyo byagaragaye nk'ibyavuyemwo mu bukozi. Ariko reka ndabibabwire mu kwizera, ubwo rubuto rwabibwe ntirwabibwiwe ubusa, ariko ruzogira ivyamwa vyabwo biciye ku bukozi. Ibyo yararindiriye nko kurindira, ibyo yararindiriye nk'ivyari yiteze, ndabibabwiza ukuri kw'iherezo nk'umusaruro w'Imana kandi mu bwiza bizohagarara mu ishengero ryagaruriwe byose kandi rigakosorwa rikagarukanwa mu ishengero ry'Imana nzima, kuko ijambo ry'Imana ntirizosubira inyuma ridakoze. Ariko tuzokora ku buryo bw'uko tukwiye gutahura ko turakeneye uwo mwitsa, turakeneye udushigikira, turakeneye nk'emu yera. Iyo tubonye ku bwacu atabufasha dufise, mbega ndashobora kwifasha ubwiwe. Iyo twoba twarabikoze guhera kera, ntidushobora no kwifasha. Muribona, hariho umwe, jewe nawe, ashobora kudufasha, kandi uwo ni mwemu yera, mwemu w'Imana muri twebwe. ategerezwa kuza akaba mu ubushobozi bw'Imana, bukaza bukaba nko kugira ngo bugire ijambo ry'Imana ryose ry'ukuri nk'uko ari ry'ukuri, dushobore kwinjira mu bintu bigaragara bw'ibyo Imana muri rino ragi yadusigiye nk'iragi. Hahimbazwe kandi hashigwe hejuru izina ry'Umwami. Kubwo iki gicu c'ivyabona abantu b'Imana, abo twasigiwe, abo Imana yakoranye nabo inkuru, abumviriza ijambo ryayo, abizera amasezerano yayo, abari bafise ubwishurirwa kuzima kw'Imana nzima, baronse ubwishurirwa kuzima kw'Imana nzima. Rero kugira ngo kwizera kwacu gukomere, basize igishinganaye cabo. Uyu munsi mw'ubwo nyene ku kiganza c'Umwami turashaka kuvyakira, tuvuge tuti: Mwami Mana wizigirwa, mu nkuru y'abantu ukoramwo inkuru y'agakiza. Ngayo mashengero yose urindiriye ishengero ryawe, kandi nshaka kuvuga kugira ndabisigure, twebwe ntitwigira ko turi ishengero ry'Umwami kwanyuma ngo twa nk'abandi bose. Oya, si dushaka. Turashaka gusa biciye mu kwizera nk'uko ivyanditswe bivuga. Turashaka kuba mu ishengero rihamagarirwa gusohoka riva mu ndimi zose, mu bihugu byose, mu mashengero yose no mu madini yose. Umwami arazi abiwe, kandi n'abiwe bumva ijambo ryiwe bakamukurikira. Ndazi yuko uraho Imana uyu munsi yatuvugishije
kandi araturongora aratwereka ngo ibyo nakoranye n'abandi bose biciye mu kwizera bemera bakakira ijambo ryanje, hanyuma ijambo ryanje kuri bo rigacika uguhishurirwa kw'Imana. Ibyo ni byo shaka gukorana n'abo bose muri no minsi bemera ijambo ryanje bakakira ijambo ryanje, kandi ndashaka kubinjiza ku gufata ibintu byose nasezeranije. Ibyo ndabibwiye umuntu wa mbere ni kugira ngo menyekanishe gusa yuko si ibyo mukorana n'umuntu, ariko ni umwami ubwiwe uyu munsi atuvugisha, kuko iyo aba yari hano yari kuvuga ibyo bintu nyine nk'uko byavuzwe ubu. Mbega ntiyari kutubwira ngo bantu banje mwigire ku bw'uburorero bwose bwa Bibiliya. Nibyo namaze gukora byose muri Bibiliya hano na hariya, shaka gusura kubikora ubu bikore buri mwebwe abizera nk'uko abandi bizera kera, mwebwe abankorera, mwebwe abankurikira, mwebwe abiteguye kunyumvira. Imana yizigirwa ishobore kuduhezagira twese kandi ibane natwe twese kubw'ubuntu bwiwe. Amen. Turahaguruka kugira dusenge. Turaririmba kandi iyi ndirimbo ngo nk'uko ndi ataco ndi muri jewe. Turunamika imitwe yacu duhumirize, turigenzura twebwe ubwacu, turi imbere y'Imana isumba byose, imbere yiwe Imana yera. Tugaragara twanduye tutabereye nk'abantu idashobora gukoresha, abantu atabufasha ariko nubwo bimeze nk'uko duhanga amaso Golgota, tukabona yuko Imana yiyujuje na twebwe ubwacu. Imana yarijuje natwe, yahanaguye ibyaha byacu, yatunganije amakosa yakozwe, kandi yaduhaye ubukozi bw'umwuzuzo nk'uko Pawulo yabibwira ab'Ikorinto kera. Turabasaba mwiyuzuze n'Imana. Ukwiyuzuza kwarabaye kandi agakiza karatanzwe, ikigongwe kirahari, ariko n'impano itegerezwa kwakirwa. Uwutayemeye ntayakiriye, ntabyakiriye. Nimba hari abantu hagati muri twebwe boba bataremera iyo mpano y'Imana y'ubuntu, mutima we byemere ubu, ntube umunyedini. Icyo si cyo kizodushikana ku ntego, si kwinjira wifatanya n'ishengero, ariko Kristo nk'umukiza wacu, nk'umucunguzi wacu, ukamwemera ukamwakira, kugira ngo ukwizera gucike uguhishurirwa kw'Imana, hanyuma mu buzima bwacu uguhishurirwa kw'Imana gushobore kugira icyo gukoze biciye ku guhindurwa mu buryo bwuzuye. Turumva ko Imana nihiri, umwami yegereye buri wese hagati muri twebwe. Ntiyarungitse ijambo ryiwe gusa, ariko yarungikanye na mwemu wiwe nk'uko twabisomye
kugira ngo no kuri abo bose bacunguwe, kugira ngo yemeze ijambo muri abo bose bacunguwe n'amaraso bakemera igikorwa cyo gucungurwa, yemeze ijambo nk'iryasohoje muri bo, kugira ngo abayishure igikorwa cyaherahejwe. nuko icyo gikorwa cyaherahejwe cyasohoje bagihishurirwe, umwami ashobore kuza kuri twebwe, yinjire mu mitima yacu uciye kuri mwemu wiwe, kandi yishuze uburenganzira bwiwe kuri twebwe, nk'udushigikira, nk'utuburanira, nk'uduhumuriza, nk'umwitsa. Arashaka kudutabara bitameze nk'uko nteko tuvugisha biciye ku ijambo ryiwe. Haleluya! Bigaragaza ko ashaka Imana ihimbaze ko iki kituvugisha reka ubwuntu bwiwe ntihabikorera. Mbega ni rimwe na rimwe usanga dufite bitugora kumva, rimwe ntidutahura, ariko uyu munsi arashaka yuko twese tubyemera. Adufitiye ibyumviro by'amahoro, by'urukundo kandi by'amahoro, kandi azohereza igikorwa ciwe mu gihe imitwe yunamitse. Nimba hari umuntu ari hano ashaka gufata ingingo yiwe ayifatira umwami, afata icyemezo cuzuye, murashobora gutarika ikiganza hanyuma mukimanure. Murakoze. Haleluya! Icubahiro kibi c'Imana yacu. Turashaka kuba abantu gusa n'abantu bongewe ku ishengero ryiwe, kugira ngo tugire umugabane ku gace ka nyuma k'inkuru y'agakiza. Turasenga. Mana ishoboye byose, muremyi w'ijuru n'isi, wowe Imana ya Aburahamu, ya Isaka na Yakobo, turagushimira kubwo igishinga ntahe cy'ubwiza ko abo bose bavugishije bakwizeye kandi bagukorera, kandi bakubereye abizigirwa, abagukurikiye mu bwizigirwa bakumvira. Turagushima kubwa Enoki, bwa Abeli, turagushima kubwa Nowa, kubwo abahanuzi bose, kubw'intumwa zose, kubwo abakozi bose b'Imana, kubwo abantu bose b'Imana, abo wahamagariye gusohoka, abo wikwegeye ko, abo wagiriye ubuntu, ego abana b'abantu wabagize abana b'Imana. Turagushimira kubw'ibyo. Ubu rero turagusaba twese hamwe, mwami, uturungikire umwitsa, kuko warabisezeranije, udushigikira, uturungikire udufasha, utuburanira, uduserukira, udusabira, aho turi abanyantege mu kwizera, aho tuba dufite ibyo tubura, aho ubushobozi bwa mwemuyera wawe bushobore kudufasha, kugira ngo ibintu byose twiteze ko biceke ibintu by'ukuri, kandi dushobore kubibamwo umunsi w'igiti ciwe, kubwo bwiza bw'izina ryawe. Uhezagire abo bose bataritse ibiganza byabo, mwami. Turashaka tuko twumva ijambo ryawe, dushobore guhura nawe, kandi sikuryumviriza gusa, ariko amasezerano yose asohoze muri twebwe, acika ibintu by'ukuri, ugucungurwa, ukubohoka, kubatizwa na mwemu yera. Dushobore kwitega yuko ibyo bintu byose, yuko ayo majambo yose asohoza mu gihe ijambo ribe riko ririgishwa, kandi mwemu wewe akaza ku ishengero. Mwami, turagushimira kubwo amahirwe ayo dufise mu buryo bubonekana neza nk'uko izuba ribonerana. Turagushimira ko twumvise ijambo ry'ubuhanuzi. Turagushimira yuko wamuritse inzira dutegerezwa kujana. Udufashe mu buzima bwacu bwo kwizera, udufashe mu kwizera kwacu, udufashe kugira ngo tugukorere mu kumvira kandi no mu kwizera.
dushobore guhagarara by'ukuri turi ku ruhande rwawe tukakuberaho mwami. Nta kindi kintu nokora kiretse kwizera nk'uko Aburahamu yizera. Igihe kizoba gisohoje, aho rero uzoraba abantu bawe mu buntu bwawe, uzohaguruka, uzoramvura amaboko yawe, uzotanga ukubohoka mu buryo bwuzuye. Mwami, ushobore gufasha kandi usoza amasezerano yawe ku bantu bawe. Haleluya. Icobora n'ubwiza bikuzanirwe. Turagushimira yuko kino gihe ari cegereje mwami, dushobore kubigiramwo umugabane, kugendererwa kwa nyuma k'ubushobozi kw'Imana tubigiremo umugabane. Ivyo ntibizoba ku bw'icubahiro n'ubwiza, ariko bizoba ku bwa mpwemu wawe, ku bwa mpwemu wawe watanze ijambo, uwarihumetse akarihumeka. N'uwo mpwemu nyene azoza kuri abo bose bemeye bakakira ijambo ryawe, kandi iryo jambo muri bo rizocika guhumekerwa kw'Imana no guhishurirwa Imana itanga biciye kuri mpwemu wawe. Kandi turagushimira yuko rero ukwizera kwacu kuzomera nk'uko ivyanditswe bivuga, kandi buri jambo ryose uzoryemeza, buri sezerano ryose uzorisohoza. Himbazwe kandi uhimbazwe kandi uhabwe icubahiro mu bihe byose bidashira, mu izina ryera rya Yesu, amen. Haleluya, amen. Data uri mu ijuru n'umutima wanje wose, ndagusaba ngo ushobore kwandika ibyo mu mitima yacu, ntidutandukanywa nawe cyangwa dutandukanywa n'ijambo ryawe. Ntibishoboka, ntidushobora gutandukanywa nawe cyangwa n'ijambo ryawe, kandi nta kintu na kimwe kizodutandukanya, nta na kimwe, nta kintu na kimwe mu bihari gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Mwami dukunda, mukiza, mu buryo bushasha turashobora kubona igikorwa cyarangiye c'igorogota nk'uko ukibona wewe, kandi ntitugasubire gusubira kwiraba, ariko turabe wewe. Iyo turabye wewe, urabye wewe agumana umunezero, kandi mu maso hiwe haraca, kandi ukwizigira ntashobora kumaramara. Abantu bawe mw'ino minsi bashobore gutahura yuko amasezerano yawe ayo tubwirwa azosoza muri twebwe, kandi biciye kuri twebwe, nk'uko ari by'ukuri ko twayabwiwe kandi tukayemera tukayizera. Mukiza, ushobore mwami kugira uko kwizera kuzima kwaje imitima yacu biciye ku ijambo, bishobore kuba guhishirirwa kuzima kugomba kwawe n'ijambo ryawe. Ndagushimira yuko inyuma y'igihe c'imibabaro n'ibigeragezo uzorungika igihe cyo guhemburwa, igihe c'impemburo no kugarurirwa imbere yawe. Mwami dukunda, intango ishobore gushigwaho, uduhe umwitsa, uduhe mpwemu yera adushigikire. Niwe adushigikira, niwe aduserukira, abane natwe twese nk'utuburanira, abane natwe twese. Ihanga ryawe rirahezagiwe, rirafise kazoza. Ihanga ryawe rizobaho, rizobona yuko amasezerano ya nyuma yose azosohoza. Ndagushimira ku bw'ibyo, uri hafi, urahari. twebwe biratugora guhagarika amakoraniro,
waduhaye ugufatanya nawe, waduhaye guhura nawe muri mwemu. Kuri twebwe ibyanditswe n'iby'ukuri. Kristo, Imana yari muri Kristo kandi yiyujuje n'isi. Amen.